Guys, alright people, today a Vlogmas day 8, and mi deh yah. We a go do a wicked, wicked challenge today. It name Guess the Correct Drink or Guess the Correct Straw. Guys, it a go lit. But right now, mi a go down the road and mi a get some things fi cook and mi a get some more liquid, 'cause the challenge, we have some taste good liquid and some taste bad liquid. Mi a explain more when the video actually start fi the vlog, fi the challenge. Alright guys, but before the video start, please subscribe to our channel and turn on notification bell. Yes, subscribe to Abby and Capo Comedy TV, Abby's Madness, and What a good girl, so. And don't forget to subscribe to Capo's TV. Yeah, guys. And follow up on Instagram down below. Yeah, people. Today a Vlogmas day 8. Somebody keep on a talk, but I don't know what she a talk about. Anyway, today, Abby? Yuh see her, yuh see her. Hello! Alright. So guys, yuh know the good girl nah reach 100 today, but yuh know the good girl gonna try and put up content because we agreed to do this Vlogmas shit. So I'm gonna try and do it to the best of our ability. I'm gonna stay back. Alright. Yeah. And yeah, so soon back soon. Guys, welcome back to my channel. This is TT. Yeah, no, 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 damn TT. Stop it with me. Oh, yeah, man, it's your name. What we name? I love you, what's your name? TT. That mean I say, all of a sudden TT. TT. Oh, the TT. Oh, TT dropping. They don't have two T name. What much? Why you have it there? What can I go, eh? You can't stand out there, so Capo and I lick you. Oh, yeah. But in the face, yes, sir. Somebody can cash up for some money. She can go look how she look. Fix her. No, my love. Ready? Guys, we have Cash App. Donation is always welcome. No, can't edit her. Can't edit her. And dem take mi out of my house looking same so. Come pon this. Okay. Ready now, people. Count to three. One, two, three. What's up, Instagram? We don't know the good girl, Abby. And the boy Capo there. And back with another blazing video. So people, as you can see by the Capo, where I drop now? People, as you can see by the title, we're about to do now. Guess the mystery drink slash guess the mystery straw. I said we don't know what type it full. What mi think, what mi see, do not choose the wrong mystery box or something like that. So. Yeah, something like that. So we're not gonna say the title. So if you're new, make sure to subscribe. Turn on notification bell. Run go over to our comedy channel, Abby and Capo Comedy TV. Someone what you eating? And go over to Abby's Madness and go subscribe as well. Subscribe to your boy Capo TV. Dirty Capo. And follow it on Instagram. Right down there so. Yeah, okay. Good girl. Right there so, right there so. Alright. So guys, all this play. So no further talking, guys, we're going to video right now. So the first thing is, we have a box with the mystery straw there. Yeah, guys, watch ya, watch ya, watch ya. 'Cause this a Vlogmas day what? 8, 8 again? Boy, a 8? A 8, you know. So we say we're gonna do a little challenge for you now. Yeah, so see there? Straw dem there. Yeah, guys. And then show the box, show the box. The drink a go under the straw dem. And mi and Abby a go guess which one we want pick, which color straw, white, green, whatever. Yeah, guys, so we not gonna know what inna the something, you know, and my sister go place the things dem under here, so therefore, you know, anybody can get it. Wrong thing. Yeah. But Abby, she have to turn on the camera so we nuh see what the next. She have to turn on the camera? Like turn the part there. So how we a go see me? She have to make sure she tell you if it run good. Listen, that she not no sense, she not like cat follow she. Alright, guys, so the video go start in three, two, one. Are you ready? Come on, yeah, ready. Okay, guys, so Ross, did I film? You know, have to take off that. Yeah, man. Can't delete. You sure? Why you come next camera again, though? I don't understand. Subscribe. Hey, so, I the worst person in the video with. I the worst person. Yeah, alright, so, what for the juice? Where dem there? I don't know, lift up like lift up. Capo, just go and lift it up, 'cause turn on the back. Hey, guys. So, you know, it's a competition, so therefore, we have to spam up either Team Capo or Team Abby, and so, you know, I don't know, no good girl there, so, right you, right you. Yeah, right you, right you. Yeah, guys, yeah, right you. Ready? Turn on the back. Oh, one at a time. Choose a color, mi choose a color. Choose a color? Yes. Yeah. One is juice, two is doo-doo. You. Well, I choose that shit. Pick a color. Two is doo-doo, one is juice. I am with pink, it's alright. It's alright. Mi a go with green. Go, Abby, go. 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 No, no, one person at a time. No. Go on, one at a time. Two of us. No. Go, go. Wait, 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 wait. Two of us, not two of us, all of us play, the two person go. Alright, the two of us can do it same time. One, two, three, go. But mi nah drink none dem alone. Mi nah get nothing, man. Suck! Mi nah get nothing. Bumboclaat. Mi nah get nothing, man. Go again. Suck! Di straw yah nuh good, man, yuh see. How yuh suck, girl? Mi seh unu haffi dead to bloodclaat. Unu a dead tonight. Oh, tastes like rotted vanilla. Vanilla? You shoulda go inna di middle, yuh know. Okay, guys. Spin around. I'm doing this. We a see di man. Mix, we a put mix it with. Water. Stop, look. This was the juice. What shall we say? We can't turn ourselves, we are more like him. No. Yeah, we can't. We barely, we barely have something. Either way, yeah. Come talk to me. Mi nah do my face with those see the camera. Hello, hello. But yuh nah go pee. But nah pee. I don't trust you bitches. Okay, guys, so that was round one a while ago. Mi, yuh hear mi a whisper? Mi whisper. Yeah, but mi deh right deh so. And yuh a go tell mi seh yuh hear mi a whisper. Yuh a go seh, and if yuh ready. All right. Pick your color, Abby. Any color go, guys. Yo. Which color yuh have? Mi pick first. Mi pick white. Yuh pick white? Yeah. Di two a unu can't pick di same, yuh know. No. No, that boring. But when I, mi a stick to white this. Yeah. Okay. Alright. After three. One, two. We get juice. We get juice. We get She purposely a give mi di answer. It's you. Di woman put on mi thing, dem want seh choose a color. But yuh should know mi a go pick di pink. It's you pick. It's you pick. Hey, okay, one more time. Di friend when mi a seh, mi a try it. One more time. Okay, so now di straw haffi change, 'cause, well, no, it nuh haffi change. It can rinse out quick. It nuh haffi change. It nuh haffi change. 'Cause once mi change, alright, go lie, yeah, go lie. Close your eyebrow. Boy, I be. Yuh nuh look. Yuh a look, nothing can go. Ready? Yeah. After three. Yo, she whisper again, and I'm not, I wish I whisper to her some other camera. No, yeah, yeah, just one. After three. One. One. Wait, wait, wait. Pick your colors. Pick your color. Alright, this time. Pink, mi a pick. Yeah, pink. I mean, I'm try one. Pink, what for you, Abby? I'm fool. Mi pick di green, mi pick di green. Alright, go on, celebrate. Go on, go on, go on. Alright, count down. After three. Why mi think of something nasty now? One, two. No, mi can't change. No. No. Okay, you can change. Do whatever. You sure? Alright. That sounds suspect. Alright. Alright. One, two. You can't make hungry boy and belly boy. Wait! One, two, three. Go. This glass is short. I want this. I want this. I want this. That is funny. Yuh get spoil mi. Don't swallow, don't swallow. Once yuh play this, don't swallow. Jaja. Come. Okay, one more time. Yeah, make it, that's why yuh have to taste and make it taste buds dem work. Turn one. Okay, guys. Just turn on shit, you know. Oh. People, smash the like button for that one. I'm not lie. Smash the like button. Team, team dirty boy with their camera. I thought I know the good girl in that picking up. What happened? Mi a go back to the green side, you know. Oh, well, Abby? I go to the green side. I stick to a pink side. Oh. Feel free now. Alright. After three, one, please don't put it back on my side, you know. Go. Taste buds. Let go the white one, Abby. Taste it though. Ah, oh, you gotta know. Oh. Abby, you nasty. Yeah. Nuh come now. No, no. Yuh show di camera. Hey, hey, something going on, you know. Yuh can't shoot mi. No, she bounce di camera. Di camera nah move. Just I never bounce the camera. She bounce di camera. She seh she never bounce di camera. I bounce di camera when look up. Oh, right, so where yuh get this? I be one. Yuh can't see a what. Look how yuh make it. A mackerel she give mi. Mm-mm. I never. See, she mackerel. She bounce di damn camera. Mi nah talk about that. She mackerel. No. Yeah, but she bounce di camera. If yuh look up this, I see red too. Weh yuh talk about? Red deh pon di whole a dem. No, dem nuh di same. Mi nuh see di mackerel, mi mackerel deh. It's ketchup. Mi tell yuh, y'all disgusting. Guys, now wash up, mi a come back. Who want do? Mi can do dem and come back. Now that yuh say that, since yuh want go doo-doo, yuh can take a doo-doo break and forward. Yeah, I need to take a doo-doo. Yeah, go now. Go now. After the second one. After this. Turn around. Yeah, but yuh want shit. I mean, we're not the same. Yeah, but why mi a hold yuh? Mi didn't even like yuh, like a family. Yuh know why mi a dirty camera? Sure. Why she a whisper again? Oh. Guys, go. Go. Okay. I'm going over this side. Why yuh go over that side deh? I mi pick, so weh yuh go over? Weh yuh want? Mi go over a new straw. Go on then, no? Yuh love new things, go on. Go on, after three. One, two, three. What the fuck this? A soda. A soda. Oh, rotten. A ginger tea. Yo, come on. That bun, what's in the Finally, Abby, yuh get one good one. That bun, mi want to put that pepper, you know. What is it? Pepper. I taste it again. Ginger tea. Ginger. Okay, spin. I guess she nobody want shit. Capo seh when yuh do this, I do the no come down. Yeah. Yeah. All right, come turn on, 'cause after this I have to go. So fast? Yes. Yuh trying to pick up? I got to go. We are. Yeah, shit that guy, shit that guy. All right. Which one yuh choose? Mi a pick the white one over here, guys. Yeah, the white one. Yeah. I will pick this. Go on now. Two a wi a go same time. Dirty Capo. One, two, three. Why that thing never changes? Why that thing never changes? Why that about it? Yuh don't say. Ah, she don't change it. She don't change it. She don't change it. Come on, man. Oh, I don't understand. She never change it a while ago. She just want to shit. Move it, come on. I shut my mouth. I want a ginger. This is what I just. What you doing? Y'all a mascot. I'm not ready. My eye dem shut. People no more fucking eyes closed. They are. Eh? She say go? Yeah, she say go. Okay. She say go then. Which color yuh pick, yeah, man? Go on first, man. I need to be first. I wanna go. No, I will pick first. All right then, pick first. Alright. Mek mi pick fi unu. Nah, I'll go with this. This one. That. Okay, mi a go with this again. Alright. That is smile now, what that mean? We don't know after three. Three, go. Ah. Weh yuh get, Capo? The sweet syrup is. A syrup. Capo get the syrup. Abby, stop doing that. You know. Abby, weh yuh get, Abby? Mi don't know what this. It tastes like cake or, yeah, the dirty spoiled milk. Again, dirty spoiled milk. Yeah, yeah. Okay. And turn on the back. Do both. 'Cause I don't trust y'all bitches. I trust myself. Oh, but I can't ignore you. Ready? You know me, I know. Yes. Okay. Okay. Abby, one day. Which one you want? This. Dada. Yeah. Pick a pink, no, girl, pick pink, pick pink, and go on. You not tell me what to do. All right then. Mi a pick this. Go on, no drink. After three. Three, go. All this, you want it too much. You take milk too. I mean, now I don't know. What? What is? All this milk. drink this though? I know. No, mi haffi know a wah. Wah this, mi think I go yah so. Yuh put lemon in deh? No. A vinegar. A vinegar. A vinegar. Look how mi drink vinegar. Why yuh drink it? It slip down yah so. Why yuh drink it? But yuh seh yuh must use the taste buds. Taste buds. Yeah, but it somehow it slip. It slip, man. Backside. Come. So, yuh go dead? No, she not dead. At first, tell her, guys, seh, yo, do not pick that straw, pick this straw. At first, mi think a something with lime, yuh know. 'Cause mi taste look sour and it some start, yeah. Turn in the back. Ah, what she have you? Aww. Feel happy. Why yuh happy, man? Yuh feel happy? Why yuh happy, man? Yeah, yuh can. Like I tell her which one to pick though. No, she tell her she want win this time. But mi know yuh go pick something. Who this so? Who, where? Somebody just bounce me a while ago. Who bounce yuh? Mi nuh know, mi nuh know. Okay, go now. No, people not gonna bounce me. Ready? I must let it come to the camera, man. Come do some foolishness. That means she want mi pick the wrong cup. Yuh know what I mean? Pick. Hey, we Team Abby, Team Abby, Team Abby. That the guy buy a fish. Yeah, this. Go on, drink. Alright. And then, wait, wait, I was going to have a drink first. Not together. Go. Drink together, guys. It's teamwork. What? Hey, guys, pray for me. Prayers. Please. Ask a vinegar. It's not. A vinegar that, let mi seh. What is? No, yuh come on. What this? No, but what is it? Why yuh do strange shit? What is that? Yuh give mi the same thing we just drink. Ah, Jesus. But that one I come back. If I don't drink that one, this damn something we just drink a while ago, vinegar. Hey, are you fooling people? No, sir. Okay, spin. One more time. One more time. All right, guys, so the ultimate round. It's after that I eat that, people. After it, it is last one, last one, last one. Close your eyes. Team Capo down below, people. Team Capo down below. Team good girl, have your eyes. Yuh know seh mi a win that one, yeah. Last one. Hello, yuh can't buy mi shirt, so stop buy mi shirt, so yuh hear mi tell yuh? Yeah, guys, the battery just dead pon a while ago. Luckily, we will find out. Mi nuh know at what point it dead. Yes, but we are the final one now, the ultimate round, people. So smash the like button. Team Abby down below. 1K likes for the video, yeah? Oh, the good girl, I said, ah, ah, ah. What's wrong with you? Yeah, people, Team Capo. Mi a go the pink. Go on. Close your eye. It taste like it mix up, I mean, mix up, yuh know? Mix up? So frig we do now. Vanilla inna this, we do like, we put vanilla inna the mackerel. I never did that. Let that go on. Taste again. Taste it again. It tastes good though. Nice, Capo. Abby, don't drink that one there. Yeah, man, why we have to drink that? It taste like milk, spoil milk now to raw thing. Bamba! Yuh put mackerel in the milk. I never did that. Come on, come on, look like my body. I just do one straw, yeah, so come on. Come on, seh she put spoil milk and something to raw thing. Alright. Go, Abby, pick one and close your eye. Dead? All of dem beg dem dead. A cinnamon, no? Taste good, girl. A cinnamon. A cinnamon. Taste it again. Why am I taste it again? 'Cause cinnamon nice. You mix it with something shit. I didn't. Mi nah taste again. I want in the Capo. Why want my part? Hey, mi know what she do, yuh know. Yeah, she mix some shit and she mix the mackerel. What is this? The mackerel. She mix the mackerel with it. Oh, this look like real shitty, man. All right, guys. So, this is the end of the challenge. Yes, if you enjoy, especially hit that button, subscribe if you're not here. And then comment who you think win. The challenge. Good girl. Hold on, but I would win. Nobody know win. I don't think I'm not. I will get the most. Taste buds. Abby, you don't get nothing good fi drink. Of course, mi get about three some good. All right, guys. Follow up on Instagram down below. Right down here, sir. Right down here, sir. Remember, yeah. Go over to the good girl Abby's madness, sir. And go over to Capo's TV and go over to the comedy channel, Abby and Capo Comedy TV. Right, sure. Capo is blocking your ass. You cannot expose my thing on camera, Abby. Yeah, guys. See how this side. So, you know, the vlog done here, sir? You know, the vlog after done here, sir, Capo. Right here, so it right here, so the vlog done, guys. So tomorrow, we'll see you again. Yeah, you know, I hope for the enjoy Vlogmas Day 8. I'm gonna comb my ear. We should do that. Promise. Yeah, guys. Will I come back in there? Yeah, man, sure. So until then. AC Gang is out. Bye. Come on, look on the camera. Yuh know what funny? If it never did a record, tell mi seh it never did a record. It a record, mi see. Sure. Come on, I gotta try this out. I seh foolishness. Bye, guys. Yuh never done? I be look cute.